telescope when the find image found at least distance of distinct vision. Te kan jiranga. Het ne adang lam na chu het the image in form hi normal adjustment a tang hi normal kan ta normal adjustment a ka chuan het the image in form hi FO le FE in ton na en rin na chi chi hemi lens step ni distance hi FO le FE ni normal a ka chuan kami a chi chi kha image in form ni he en ton na chi chi kha ma se ta ve thung ro chuan en ta ila FE he tan to sia FO pin khweng yom a fra to kami pia khan in form ni he FO in form FO ta hinong hey a des on the FO nia ma se FO le FE kha an overlap tot tan chu so a hemi a length thi FO le FE kha ka be ngot thi to lo na chu chu te chu dang lam na ne so microscope le microscope a chi khat kan di ta so telescope a chi ti kan ti don ta ha chi thum da chi ni to chi ni ta khata chi thuma chwa chumi chi thuma chon magnifying power hi a definition kha tlem te na dang lam be vet thu ta paper pakhata te kha mun kha zia khom ula a difference kha lo zong te ti chon hiat a also by heart po also chuan heta kan heta mi ne process ain ang thaveka all are same process ain ang vek chuan ain an dum chu FO by FE ania ta hian so FE kha heta image in form line form wang khan ta to F hemi case sa hian FE ni to lovin UE and tong so te chi chu dang lam na UE ani to FE ni to lovin so te chu dang lam na a chan chu heta hian FE image not formed at FE so we'll take the distance of image from eyepiece that is UE E stand for eyepiece O for objective the kind da light hian chai nang thavek tan hi ta hian normal adjustment at FO by FE nia asa so UE ni thum so 1 by FO by UE ni ta hemi tluk pui chu minus 1 by UE into FO khan maya into FO FO so lens equation kan kal lenga hi kan lo nei ta hi kan ei sata ne kan ei sata so aba so right hand side ma ka va phei ti ranga hi chu kan ei sa khwe ngai lo right hand side ma phei nga la bu ti da ti me ang chuan UE hi atluk chu anin ta ka chuan lai hi abu atis so chu ni chong lawa confusing rewa ti hian ziak ta se 1 by U plus 1 by V equal to 1 by FE F area 1 by F kha kan nei ta let's equation kan U hian minus UE to asan chu U chu object of na kan ta ko object of na chu infinity he afal tu ma se library ti hian kal sia library direction ti ania ka te na tur direction ti hian ka va te sia so minus UE to ka minus UE to ka nga ma se ata UE lo ti sa to van UE kha minus UE to heta ve thung ro se U kha minus UE to an ang ran so VE kha final image kha ko ang in form kan ti chuan DI in form VE UE kha heta object omni mi C dash A dash kha heta infinity lo
UE chuan UE chu object from eyepiece for eyepiece tan object to hemi image of objective lens hini ani chuan d in form minus d ve thonia ale d no ka va te ve tho bang kan an v minus d tlo chuan hemi lens equation han da ta ila UE a khian minus UE ka da nga v minus d ka da fe khal ni mai ta chuan k ka lo nei ta hemi ka lo nei ta chuan ani cho hemi ka nei chuan entiam hi ka nei ta hemi value ta hin ka da chho chiang ka da chho nga ka da chho chuan in m equal to ni nga hei m ani ta m equal to minus UE 1 by UE hei ka da the ani cho 1 by f e plus 1 by d chuan into FO mau se chu te khan ani tlat me a kan thra thiam tura ka nga ya te FO ni ta te khan chuan FO hi hel ma kala phenga nó điền mà mãi mày cho nên FO hi hay mà là phải tại là minus FO by cái FE là swap kìa FE cho thì FE 1 by FE cái lạc số tao vai qua là điều plus FE by D kata kan confuse engem mo kan nei chon ti ha to FE ko 1 by FE ko multiply lut lenga 1 e ka multiply chon 1 by FE kan me don tai an du mo wang plus e 1 by FE ka multiply le chon hemi te FE kan se 1 by D le 1 by D ngai bo ka chon le me ta chua to pa chuan em mình khá là luôn để chết ta chọn hết ta po negative thôi nhá negative phân nhá normal adjustment à khan hết ta po negative thôi nhá chúng mình negative phong gì chứ anh em negative khan entier khan thì chọn inverted and real image anh form này thì cả entier khan này lại telescope cái chú normal adjustment khan thì mà sao các bạn khan normal adjustment mi process khan tắm ta an mang delta ka sele tuk lo har tuk to lai thleng ka ai nang vek ta yan UE le FE che ka adang na ne te kha ratai la wa kan du to meyang